A mae hwn one fits all. Dyna cefn. Like a glove, boys. Pob rally car efo zip tie, sy'n byd yn wrong efo'r ein ali. O, beth ti di wneud, Penland? Mae'n wrong way round, mae gochwyth efo ti. O, un peth ar ôl, codi'r codiad ar y to. O, mae Santa di dod. Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw bach? Siongorn! Wel, dyn ni'n lawr wrth Lambed heddiw a dyn ni'n mynd i weld Garej special. So, dyn ni'n barod, Santa'n barod, mae'r fan yn barod, gen i fynd. Ho, ho, ho! O! Doleg llawen i ti gyd! Ma ni, Derwen Garej, adre i Melvyn Evans Motorsport. Gen i mynd i weld Melvyn a Meirion. A Santa di ffilin ni. Beth ys nhw? Ho, ho, ho! Doleg llawen i chi gyd! Beth sy'n mlaen ydy? A fan Wel, rali. Ffordd wyt ti bawb te? Gweithio bod ti'n dod o gwrdd presant i ni? O, hist! Eh? Anregion i pawb! Good job. Mae'n fi'n dod yn trailer, ydy? Mae'n fi'n dod yn trailer. Neri. Eh? Mae'n gallu weld dim byd efo glasses na ymlaen. Ffordd wyt ti de? I iawn, sy'n iawn. Santa di dod, dwi'n hapus. Ti'n ei gwrdd Santa edel? O, yndw? Eh? Yndw? Oed? Dyma'r trafferth efo'r belt, yli. Good old zip ties i'n neud i trein. O, beth sy'n digwydd i Santa? Ti'n mynd rhy ffast ydw? Wel, dych chi'n o'r ta? Fi'n gwrdd sy'n diw yma. Ie, good. Barod i'r roli. Dych chi wedi cael blwyddyn aderchog yn do? I ddweud y gwir, ynddo? Ydi. Ha? Syda? Bara teg. Ydi. Dwi wedi gofyn am tywech mwy, falle, ond... Ydi. Gant bi tŵ grydi fe. Na. Ne? Na. Ble lot yn falch wneud beth ni wedi wneud. Ond mae'n spel dawel wan, amser doleg, yndi? O, ni'n fi dwed, oes i cael pethach yn barod nawr. Nath Osian bach rhagor o waith i ni, dwi. Cadw yn ben y gwbl. Job creation. Job creation. Ond na, dwed, mae'r amser iawn y blwyddyn i wneud ei wrthwg. Se wedi digwydd hanner ffordd drwy'r season. Mae fe bach mwy caled i sort o beth mas. Wyt ti wedi bod yn gyrru hefyd, ynddo, ochr y teg? No, neud yn bell un bach. Tria cadw drod mewn. Do, ochr y teg, o'ch chi'n ennill y Rotair Series, yn doedd, am spel hir, really. Dim contra wedi gwneud i wneud, a dim amser really da fi wneud championship rhaid, so... Roedd, gen i mynd i cael walk round bech, ie? I weld beth sy'n ma. Sy'n byd yn rwy'n, mae'n gweg. Ar i'n meddwl fel afod e ti awr. Look good. Le? All fits one. A t-shirt y hwle. Ha? O, nes i gwisgo hwnna adre. Trwsys, o, Ems, rhaid i helpu fe o trwsys. Pa'n a tynnu trwsys arall lawr. Be sy'n digwydd fan hyn, de? All sorts of general repairs, really. MOT lane yn i fan hyn, a wedyn mae'r lift. Mae'r pres yn cael ei wneud, ie? Fan hyn mae'r pres yn cael ei wneud. Ti'n neud e, ti'n galw fan hyn, class 7 MOTs, rwy? Class 7 MOT, ie. Sim lot o bobl yn neud rhain, yna, goes? Na, dim bawb, no. Dim ffrind, dim gymaint ffrind na. A crash jobs fan hyn, trwsio job fan hyn. Crash jobs. Repairs fan hyn. Chunky tyres ar y transit. Chunky tyres ar y transit, Ond lle dyn ni'n mynd, wan? Dere mewn i'r toy shop. Toy room, wan. Awr mewn gyda, neu wneud hwnna. Lle mae'r engine y Polo, te? Mae fo fan hyn, ie? Hwn oedd yr engine oedd Osian yn iwsio? Ie. Hwna oedd... Mae'n edrych i fod yn gymleth, yn dydi, ond dwi wedi clywed bod nhw'n reit hawdd i gweithio ar. O, mae'n very good. Very good. Sut mae'n eistedd yn y car, fel a, ffrant? Ie, fel edrych ag e. Sharp na ar ochr, hwn yw'r ffrant o fod. O, hwn yw'r ffrant? Ie. O, right, so mae'n transverse? Transverse, ie. Gearbox. So lle mae'r gearbox cefn, te? Gearbox fan hyn, shafts yn ôl fan hyn. Shafts yn ôl fan hyn. Troedd sy'n shafft arall yn mynd ymnôl. Turbo ar y bac hwnna. Be sy'n well ar hwn, te, na'r Fiesta, te? Be sy'n well i servisio a edrych ar ôl, te? Fi'n cael bod fel maen nhw wedi bildo fe'n very good. Mae'r engine nhw'n tilly fel popeth ar sensors i gyd ar y connectors iawn. Dim y stwff chip, popeth yn wedi dod off a world car, basically. So pan nathyn nhw stopio efo'r Polo 2-3 years nôl, nathyn nhw ar hwn syth, do?
Ie. So mae hwn yn spot on, te. Oedd y boi sgwrau yn gweithio rhain. Mae lot o beth wedi cael A cymryd bu o'n nhw beth rhyw 2 flynedd fi'n gymryd o'n cyn do mas ar... Be di'r gwaniaeth yn y pris, te? Yr un pris. Yr un pris. Mae'r FA yn capt ar y pris. Ydy o'n efo'r Brexit a pethau wan ar Ewrop, ydy o'n hawdd i cael ddarnau pethau, ydy o'n... Bu oedd y bach yn galed y dechrau. Mae fe dyrnod yn hynach y bydd oedd e, really. Ond it's... So wyt ti isio, be di o'n rhyw fath o air intake? Throttle motor. Throttle body. Dwi isio un o'r reina. Ie, mae un da fi'n stoc. Dwi isio dau, te. Mae 2 da fi. Mae 2 da fi. Dwi isio un arall, te. Mae 3 da fi. O, ni'n trio ddau. Be os o'n i'n isio un, te? Ie, sed i, ti'n siarad am ydi 2 days max. 2 day delivery. 2 days, right. Hwna'n bloody good, te. Very, very good. O Germany. Holland nawr. O Holland. Efo weavers, te. Netherlands, ie. Fo sy'n bu ar stuff i gyd, ie? Cymrodd e cwbl dros. Fod yn deg i Weavers. Mae fe wedi gwneud masif prosiect i Gymru dwi'n dros. Ie. A mae parts sydd ag wedi investo mewn. Mae'n haid e. So hwnna'n well i Volkswagen hefyd, ond achos maen nhw just yn ffidio un person a gallu... Gearbox, fe'n extract, so ti'n cael parts i'r extract box dyn ni ochr un. Gret. A dyma fo'r car, y golf i hun. Polo. Y polo. Polo? Polo, Dim golf. Golf. Yes, sy'n mynd rhywun yn hwn, yli? Pwy sy'n hwn? Ho! Matt Edwards! Pencampwr Prydain! Ffor wyt ti, Matt? Iawn, diolch. Ie, dych chi'n iawn? Dych chi am diwrnod allan. Gen ti rhywun arall ochr arall? Gen i weld pwy sy'n ochr arall na? Mae yna rhywun yn eistedd mewn fanna hefyd. Gen i weld pwy sy'n ma. Di'r boys ma di bod yn y cair ers y rali dwytha. Mae nhw yn y ceir ers May. Ma fo! Osian Pryce! Mai, mai. Lle mai te? Wyt ti'n alright? Lle mai? Wyt ti ar job creation ma, clywes i? Ynddo. O'n i'n dweud bod car ti fanna, ie? Dyna be fydd car fi. So, mae rhaid i fi gofyn, be digwyddodd, achos ges ti uffan o siant, ynddo? Dim really. Oedd i ar ei do, yn doi? Oedd i ar ei tho, ie. Uffan o siant, te. Upside down. Ond, as siant go, oedd hi'n eitha soft. Be digwyddodd te? Basically, tair cymal, di gael ei rhedeg tair gwaith. Tro cynta, o'n i chydig bach yn araf ar y breaks. Wedyn oedd hi'n bwrw glaw yr ail waith drwodd. Yr ail tro nes ti passion y trydydd? Trydydd. So, yr ail waith, oedd methu weld allan trwy'r windscreen, oedd hi'n bwrw glaw, a breakas i lot rhy gynnar. So, nes i chydig beth, break yn un o'r un lle, a neth y car off fel sledge. Oedd hi'n bwrw glaw ar y trydydd tro? Sych. O chi'n cyntar y ffordd te? Na, oedd Matt cyntar y ffordd. So, nes ti ddim weld o, you didn't see him? No, I didn't know what was going on, no. Na. Yr unig beth fel ys i oedd gyda'r cachyn y fferm blydi moch ma. Lle fe mynd i fynd yn wall lle? Oedd. Oedd hi'n byd i'r oedd? Oedd popeth yn rhywi am wytho. Fel lle dorian oedd? O, ma! A ti'n o'r tractor yn sôn, rwy? Gofyn i gael dau tractor. Gofyn i gael tractor i to'r car. Mae lan i fan hyn yn... O, so oedd y car ddim yn oedd hi'n eitha soft, oedd y car yn bad, te? Oedd y car yn alright, yr unig, rydyn ni roed i nôl ar ei draed, a wedyn sôn i wedyn bod y strut ochr fi di torri. So, o'n i bai am hynny, so ni jyst i dreifio allan a dreifio nôl i service fel, ond... So, ti di bod yn ail yn y Pencampwriaeth Prydain, faint o weithio wan? Tair gwaith. Oh my god. Dwi'n chydig bach yn sinal ar y... So, be di'r plans, te? Dwi'n mynd gwybod, fan honest. Gen ti plans? O hyd big plans yn does, ond mae eisiau'r back pocket i bacio fe fyny. Ie. A fan hyn mae'r plans yn cael ei wneud efo Melvyn, neu gennych chi car arall, neu tîm arall, neu... Ne, swn i wrth y modd gweithio fo'r boys eto. Dwi wedi dysgu lot gen nhw, a dwi wedi dysgu lot am y car. Ydy o bydd yn dde bod chi'n ddau yn yr un tîm? Has it been a good thing if you've been in the team together, or would you have preferred to have been working with separate teams? Do you work together on the spec and the setup? Do you discuss? A little bit, yeah. Or is it very Mike a his car? Be di'r gwaniaeth rhwng y cair? It's been open book, really. It's that tebyg i fod yn honest. It's Dim big different. Y peg mwyaf fel os yw'n gwybod, oedd un ar Mitchell yn un o'r Pirelli. Right. Be fi'n geisio bod yn gwrdd i'r doi driver, achos bod y doi driver ar ei top, un yn hwpo llall, same team, same car, oce, mae gwneud yn tyres, maen nhw'n agos trwy'r blwyddyn y fe, un lan, un lawr fe, a maen nhw wedi bod mynd fel un trwy'r blwyddyn. Erbyn diwedd y blwyddyn i Ulster, mae pes y boes yn lan myna, a fel wylwch chi oedd ar eraill law fan hyn. Gath pob un sioc fel Benno Matt yn dweud, 2.5 minutes, ti flan... Ydy'r spec bod peth efo chi wan te? Os da chi'n mynd at British Championship next year, wyt ti'n gwybod y spec
lle nes di diwedd bob rali. Ni wedi gwella drwy'r season ôl, achos Matt yn gweud, try this, try that, Osian yn trio fo faran, a mae pob un yn gweithio off na, bounce off na, so ta beth... Dyna beth ni'n gofyn, beth oedd y spec y cair, beth am y diffs a beth? Basically, gywir un beth. Gywir un beth. Unwaith ti'n cael pethach na, i'r optimum, that's it. Beth am suspension, te? Suspension, eitha tebyg, bach o clics, weithiau mae rai wellt os, mynd yn softach spring, matter of choice yna, ond ystym lot o wynydd. Yn barn ti, wan te, pryn di tair gore? Do, mae'n odd fi'n fel mae'n gweithio Lenny, mae Michelin yn gweithio yn very good yn twyd felly stage in, fa wyddw welon ni lan, Ulster fi'n credu, a wedi o Matt a Pirelli, a falle weithio nhw stage nesaf, mae gyd y dibynnu ar y tymerydd, really, a'r grip level, so fi'n credu achos bod y tyres yn wahanol, mae un yn gweithio bach y well na'r llall. It's just luck of the draw. It depends on the day, lot. Yeah, plays into Matt's hands. Os ydych chi'n mynd hand. allan ar rali, pa tyres fyswch chi'n iwsio? Fi'n unan, Yeah. y Michelin bydden ni. Okay. Ond mae'na piwli achos mae'r Pirelli yn ei bart, there's a few different options with Pirelli. Yeah, there's quite a lot of Yr unig, mae'n lot o options, mae'n lot o choice. Lot o choice, Long tair yn dwyt. Yeah. Wel, na beth ar y Cymru yn confused oedd, wel, dwi'n credu oedd doi choice dy'r Pirelli, really. A wedon nhw i pob i'n mynd ar what was the wrong choice. Le Michelin fel... You've only got that option. Fel boys fel Osian a Matt yn arbennig yn dreifo ar y lefel, totally wahanol i lot o boes eraill. So mae tair nhw mynd i weithio, felly dwi'n mwy caled i stwtio nhw, na beth byddai'n mwy soft, achos maen nhw'n dreifo mwy caled. So mae'n altro i pob driver, pob car set-up, so unrhyw fel y tair boi gweud, oh, you need this tair. Na, dwi'n mynd gweithio fel. Wyt ti wedi weld blwyddyn yma bod y caid wedi cael ei bwsio mwy i'r limit efo'r ddau yma? O, ni. Mori watch it on boards ni. Ond gwybod mae'n dysgu. Ni ddau rhywbeth i ti wan. Ys i allan i watch Roger Albert, ys i fyny dyfnant, fyny cwm twrch, ar ôl y spectator area, lle o'ch chi'n gwyddi ar y car. Come on! Ni'n mynd i'n llen gan Neg oedd. A lawr y 1 mile straight na, a na left hand o fewn, right hand of the trees, a wedyn yna junction doedd, a I think you had 50, 4 left. Wel, a ti'n dod lawr fan. Boi. Oedd hi'n siglo petrol. O, mae'n mynd ffwrdd, nes i nôl y fel la. Nes i dachryn. Neb arall, nobody else was that quick. Chwarae teg i ti, you were on the limit there. Dim bad am rhywbeth sydd yn 40 years old, na really. Ond ne, Cofnod ti 28 off everybody, do? 28 seconds. Do, chwarae teg, o'n i'n gallu weld hwnna. Fi wedi cael sawl boes o Iwerddon wedi ffôn ar ôl yr Ulster. Yn gweud, oedd y doen a completely different rally boes eraill. Dwi'n boes oedd yn watcho, boes sydd yn good drivers oedd yn watcho. Sydd dwi'n fel boes fel Kenny McKinstry. Dwi'n boes lan gweud, different league altogether. Oedd fel watcho, dwi'n World Championship boes yn erbyn, dwi'n BRC boes ar lefel o'r ein. Ond maen nhw wedi bod trwy blwyddyn yn pwysio ei gilydd. So fi'n gwybod gêm o ddoi nhw wedi codi. A maen nhw'n at their best. Be oedd y gwahaniaeth yn y cair? O'ch chi'n gofyn newid peth yn y cair mwy? O'ch chi'n weld mwy o hammer ar y car? Oedd interesting, achos ni wedi fel blwyddyn cynt, mae'r cair yn dynnu fel dechrau blwyddyn diwetha. Achos Covid, obviously, so ni'n iwso nhw. So o'n i'n dysgu am y cair hefyd. A ni'n gweld fel parti, fel grafel yn rhoi lot mwy o wer yn teir. Dwi'n bod rose joints bach yn cymryd caled. Tarmac. Ie, wel, ti wedi weld lle mae'r diawled yn mynd, maen nhw'n y blydi ffossydd. Am rhwb hanner y rali. Cofyn am y ffordd, fan i fan, keep in the middle, no, they down there, ynddi. Ma'n off rewl yn yr amser. Cut. Dim rhyfedd bod y car yn cael ei masio. Fi'n meddwl, sen ni'n eistedd yn y car da unrhyw un o'n nhw bydden ni'n gweud na. Ti wedi bod... Na, sa'n credu allan ni'n neud e. Dim dy doi. Sach bod nhw felly doi drwy'r saffa i fynd yn nhw, ond na, dim i fi. Lle mae'r ddau yma'n mynd, dwi'n te? Sim pwynt nhw'n naid y British Championship, nag oes? Really eto. Maen nhw wedi profi, mae hwn wedi profi. OK, this one's got a point to prove. But, lle maen nhw'n mynd te? Fi'n gwybod, mae'n job o'r ydy. Ti eisiau hanner miliwn i wneud y WRC2 yn dweud? Na'r gofyn. A fi'n creu, mae lefel mae boes yn arno, lle unrhyw un yn wneud e. Mae Matt, obviously, wedi chifo popeth. Mae wedi gwneud y record 3 times in a row. Be di'r cam nesaf? Dyna beth sy'n colli yn y le yma wan. There should be some kind of scholarship wan. Dim incentive. I gyrru nhw fewn a roed 4 rallies. Wyt ti wedi cael y profiad, do? Ges di'r chance efo... Oedd y car yn shit, ydoedd? Y problem di efo prize fel la ydy ti angen bacio fo fyny efo rhywbeth arall. Fel oeddwn ni'n lwcus... Seat time. Yr amser yn y car. Dyna ffordd dwi wedi gwella eleni, ydy dod i'r Cambrian a popeth di clicio o'r diwedd. Ond mae wedi cymryd fi tan hynna, am bod fi wedi bod allan o'r car mor hir, mae wedi cymryd tan hynna fi glicio fo'r car a ride the wave o fanna. So, pan ti'n gael prize, ti byth
ar dy A-game. So i gael prize pan gen ti fel rhywbeth yn garantid am 3-4 rali, mi hynna'n gret. Ti'n gwybod ti'n mynd o un i'r nesa a ti just yn dal ar dy A-game fel, ynddo? Mae'n dod i job, yndi. Achos, di'r byd rali ddim yn saff, nid i? Wyt ti'n meddwl y boss o Hyundai yn cael ei mynd just fel a? Mae'n neud ti feddwl, hang on. Mae'n chi'n gweld fel y budget i wneud y WRC2, ond wedyn y budget wedyn fel edrych ar Mickelson Greatsi. Maen nhw'n neud i European Championship yn ben na blwyddyn hefyd. Ben na. So mae competo'n really galed. Ti'n cystadlu fe hwnna? Ie, wel. Cysau'r coed o Mid-Wales. Gen ti tickets? Gen ti tickets? Achos mae Capon yn dweud bod ti'n mynd sa'r coed. Cyn bilder wyt ti? Goile. Wedi weld o'n iwsio'r hew fyd. Boys, dwi bound o piso. Dim ar lle. Straight through now, Sorry. right hand side. I gotta go, I'm gonna piss myself. Come on, toilet, boss. Bound I just realised you could hear all that, couldn't you? Beth sy'n gen i ni o dan fan? What time's this show going? Polo, Meirion, di hwn. Hwn eith ennill ar 3 Shires. 3 Shires, ie. Obviously, ni'n rhywun newydd wedyn. Gen i weld o dan y bonnet, gen i weld y car, beth sy'n wahanol. Achos, mae gen i lot o bobl at sy'n watcho hwn, sy'n licio cair. Sy'n licio gweld nhw. A dyn nhw'n gallu weld, neu gydyn, dyn nhw'n gallu... Bobl ddim yn hapus iddyn nhw weld o dan y bonnet yn y service y bethau. So beth sy'n special ar hwn? Beth ti'n gweld gyda'r VW gwneud i lot, fel hwn carbon, proper carbon airbox induction, mewn i fanna, carbon thing mewn fanna fan hyn. Just bach fel las. Lle lawr o'ch o draw yr engine. Dyma'r turbo te. Turbo lawr y bac hwnnw. O, ti'n mysio newid hwnna te? O, di ben y newid, not too bad. Dyma'n job mawr, nid i? Ond, mae'n para very good yn i mi. Be di hwn? Mae hwn yn... Hwn yw ar yn mewn i'r pop-off alf, hwn sy'n regulator 1.5 bar a boost. Pam bod hwnna isio te? Mae'n helpu fe i... Os mae fe'n mynd yn dwy, maen nhw'n gallu pop off yn gyd. Right. So, spring-loaded valve, under pressure, let's go. Pŵ, pŵ, pŵ. Mae'n fel la. Dyna pan byddwn newid ger, mae'n mynd pŵ, pŵ. A mae'r drivers mae'n yn achwyn i fe'n bod yn bod ar car. O, rhywbeth yn dod ar car. So, radiator di hwnna, intercooler di'r llall. Rad intercooler, ie. Fel yw popeth wedi diseino i cael mas o'r hwydd. Fyna, codi y mas o'r un peth hwn, yr air filter, mae hwnna'n just leid yn ôl o popol lan. So, popeth di cael ei meddwl am... Popeth wedi cael ei meddwl yn gwrdd. Beth sy'n mynd fanna? Dŵr, hwnna yw dŵr, lefel dŵr trwy'r glas fanna. Stip dick fanna, li? Os na oil yn diol, gen i weld. Oes ar spring yn yma. Os na spring yn yma? Tynnu off, gen i weld o'n toel sy'n yma. Rhaid o'n bod o ddim oil, ynddi? Mae'n dod fel... Ti'n meddwl, mae'n gallu neud o, li? Ti'n gallu neud yr oil? Beth sy'n bod? Oil fresh ynddi? Yndi, mae yndi. Chwarae teg. Faint i'r oil? Faint i oil sy'n mynd yn nhw? Mae ti par gwrdd 5 litres. 5 litres, faint i'n prisa? Be di prisa? Lot o di? Diolch drud? 30 quid o... 35 ro? O, cheap oil, te, di? It's not bad. Ydy, dim oil. Yes, si. O'n i roi oil yn yr rhyw car rhywun o blaen, oedd yn £120 am yr oil. Ie. O ti'n mynd i main dealer, sir? O ti'n mynd i main dealer, rwan? Par y gofyn bod yr alfa ar y cefn y lori di llun. Oedd e? Oedd. Di torri lawr. Alfa? Alfa, par y stôn. Mae'n glwtyn. Ne, dwi'n mynd eisiau cwrt. Sa'r cael gweld ti'n... Rwy'n diffyg byth, oedd fe'n cyfro'r car yn oil. Lle bod ti'n plastro car fi oil. Lly'n ti'n mynd i cwyn. A polisi ti'n gymwyr? O, do. Fi ddod yn slippery wan, fi. Ti fynd o'ch o draw to. Geid i job. Pwy sydd wedi gwneud hwn yna? Dyma chi rŵd fanna, oes? Na, sticker yn off i hwnna. Fiberglass i hwnna. Gle fe'n rŵd. Oes i'n rŵd ar fiberglass? Diawled i gwylydd yn te. Ari. Mae'n nais, mae'n ffitio fewn, roed nais yndi? Ari, ffitio fewn. A gearbox law fanna. Ari. Be di'r holl? Mae'n fel tent bech, tipi bech fanna, be di hwnna? Bracing y turbo. Di dal y turbo fyny? Be dyn nhw'n gael o'r connections na? Rolls joints. Rolls joints. Be di hanes rhain? Pam dal y turbo fyny? Just i dal a pwysau o dan gresl, mae'r exhaust ma'n effeithio'n twyd o'n goch. Right. A dal cwmpol awr yn, so mae hwnna just yn support. So mae'n spring-loaded, no? Na, just yn fixed. OK. Beth am pan mwyn ti'n newid ger, a'r exhaust yn symud o bethau? Dim byd yn symud lot. Dim byd yn symud? Dim byd yn symud lot. Mae'n rhaid. Direct linkage mewn o dan o. Be ydych chi'n gwneud gwaniaeth rhwng tarmac a grafol te? Be ydych chi'n newid o dan fan hyn? Byd lot? Dim byd. Gearbox yn newid difframs. Gearbox? Newid y gearbox, gear ratios, ie? Na, newid y difframs yn y box. Y difframs? Ni gallu ma option da ni o gear ratios. Right. Os ti'n mynd i tarmac i fynd sy'n fast, allan ni roi long ratio mewn nhw. Os yna pethau te, di dod drosodd o'r Polo WRC ar un wnaethon nhw bildio? Ti'n mynd bach?
Mae'n actually... Achos oedd hwnna'n rhywbeth special. Y polo ola na. Suspension a geometry. O, di, fel suspension back, wedi. Cwbl na, fel dampers blan. O, di, internal, beth o wahanol. Nathyn nhw testio hwn, y car yma, do, yn Cymru, do, ti'n cofio, Osh? Nathyn nhw testio 5-6 days, yn do, yn dyddi, yn yr eira, do. Ie, lawr yn stage fach Cîl na. Do, Cwm Celli. Do, fi oedd y Pontus. Pontus Da fo, yna. o twr di bod yn testio'r car yma, do. So, siw ma'n ffyn o twr o data efo nhw. Well, gofynnon i'r engineers, do you know anything that goes wrong? The only thing that I remember from testing with our engineers is we had a prop go after 15,000 kilometres. 15,000 kilometres, ie. Be maen nhw'n dweud yn fwr sprwngdwg technique, no, Audi di hwnna. Audi. Golf. Hang on, boys. Sounds like a golf. Sounds like a... So, beth sy'n fan hyn, te? Be di'r holl stuff ma? Centre control. Steering wheel yn dod off? O, di. Quick release? Yes. So, steering wheel yn dod off, beth sy'n fan hyn? Screen run. Popeth, really, yn road mode. Wedyn ti'n troi... Mae knob fan hyn, i mewn i stage mode. Right. Mae lot llai o info yn. So, So, beth sy'n fan hyn? Water, oil, fuel, gears, beth ydy'n yn y canol? Map, sensor, A map, just a a start selection. RPM. Oes yna launch controller fy rhaid? Os fi'n troi, os fi'n gwasgu hwnna, mae'n ultra start up. Right. Ignition off, battery 12.3, exhaust temperature. Be mae'r exhaust temperature yn mynd fyny? 800? Yndi. 850? What's trip 258? Just a trip meter yma. Trip meter, unrhyw trip? Ie, Neu co-driver trip? Mae co-driver a ma driver. Be mae'r mileage di wneud yn y car? Lle mae'n dweud bod lle mae'r mileage pethau di wneud te? Laptop. Be sy'r panel yn y canol na? A hwnna wedyn fel heated screen, blower... Y buttons. Gole, popeth i wneud y stage, really, ar hwnnw. Be sy'n fan hyn? Fill and vent, fuel tank. Water tank fan'na i chi, y driver. A two spares neu un spare? You can run two. Y beth di mae'n, choice of. Un yn front fel yma. Be sy'n fan'na te? Un arall. Un arall yn beth o? A so olwynion ar hwnna? Na. Ti weld y suspension te? Wel, Prin ar 5 wyt ti'n licio mwy o te? Ti di gyrru, ie? Hwn? Ie. Beth am This one. this one, yeah? Because you've driven a lot of Fords as well. Yeah, I mean, there's not a lot between them, really. And the reason primarily for coming to Mel with the Polo was the sponsorship we got from TPS. Right. Which filled the void between what we needed to go to M Sport. Right. So TPS being VW trade parts, Right. it had to be in a VW. So, Right. you know... And did you had that decision, but was that a riding factor then, or had you tried the Polo before? No, hadn't tried it. So when you tried it, then were you I only pleasantly... had one option. Were you pleasantly surprised then, or did you Absolutely. think... Yeah, I mean, we did a small test at Brody, wasn't it? Week before. And I'm sure, fel o'n ti'n dweud, oedd o'n llai o bres i redeg un yr ein te? falle bydde ti'n gwybod trwy'r season, bydde? Yeah, trwy'r season. Yeah, hynny. Question eitha awkward one, te, right? Don't have to answer it, but it's an interesting question os oes na. It involves money. Yeah. Dwi eisiau gwneud y British Championship blwyddyn nesa, mewn polo fel hyn. Yeah. How many bags do I need? How much is in a bag? The money says the bag. Why do you think that trailer's there? So, so ni wedi gweithio mas i gyd yn iawn to lenni, ni? Roughly, mae roughly. Yeah. Would I go all the way on 100 grand? Be close. Yeah, be Be close. close, yeah. Need a job on properly, yeah. But bydde'n siapach lenni na... Obviously, I won't use as many tyres as these, like, because I'm going so fast. But it's No, going but even the to carry boys that more don't weight. go that fast put new tyres on, because they see these boys put new tyres on. Dwi'n gwybod for the- just the boys sydd efo part 1 tyres. Gwybod just the boys sydd efo part 1 Yeah. tyres. Just the boys. Okay, ti... Safio job i fi. Get ti'n toro right now, oes? Those guys So, are plenty... mae'n pretty serious money, yndi? Hurry. A mae hwnna di mynd, yndi? Prynu di Mac 2 100 grand, a wneud chydig o rallies, yn mynd costio lot, a gen ti 100 grand worth o Mac 2 o diwedd y flwyddyn, does? No, mae still value carbon in the deal. Ie, ond ti'n cymryd y risg ar hwnna, does? Ydw. Ond mae car yn insured, efe? It's insured, anything happens. Ond beth i fi'n gweud, mae'r running cost byddwn ni'n gweud car fel un i gymaru a escort lot. Sy'n nid i, mae llawn gymaint o waith i reprepo escort, os nag oes fwy. Oes wir, ddech chi'n meddwl? Neilon ni'r car escort na cymryd i RSI, byddwn ni fel 3-4 dyrnos. Right. Dwi'n neud yr axle, box, dyn ni mas. Mae'r pethach dim wedi cael ei bildo o grif y bydd o'r ein. Be ddech chi'n neud i hwn rhwng rallies, te? Gyda'r boes hyn, ni wedi bod yn neud mwy na beth eisiau, really. Achos fel... Ond engine sy'n mynd dod allan. Gearboxes sy'n mynd dod allan. Ond ni'n tynnu gearbox mas, yn wedi mynd o tarmac i grafel, newid o fysid. Ond heb law ni, os nag i ni moyn checo nhw, lle ni bod yn neud, lle di tynnu mas felly dwywaith mewn season.
Gen i weld y suspension ar y car yma, achos mae rhywbeth rhaid wahanol efo rhain, yn does? Os, wel, sbynna ni Meirion am wedi'r dumpers. A diolch yn gwybod am be mae'n siarad am? I bod yn deg, fi'n treul gadael y suspension i Meirion sy'n just o... Ti di suspender boi, ie? Pam ni'n mynd ar ceir mas, fi wrth o'n gadael un boi i wneud y clics, achos mae'n gwybod yn gywir. Good idea. Pido cymysgyd y neb arall. So, os mae eisiau mynd fel stiffno bach o rebound, clics, mae cwbl nada gen i. Sax dampers, you know? Sax dampers. Same, mae'r un type o damper yw'n ar y World Car. Right. Ond pwy beth i'n rhaid, mae'r tarmac damper, maen nhw'n two-way adjustable, a does dim external canister, mae'r technology gyd. So, external canister, dim gas? Ie, mae dal... Na, dim tu allan. Mae ti fewn? Di hwnna'n well? Ti'n gallu nocio fo ffwrdd? Exactly, basically, ie. Be di'r pris y cornel yma wan? Y damper... Y damper, y hub, y brakes... Mae'r damper un yn parc orau o beti 4,500. Each corner. Heb springs y bach wedyn. Mae'r hub blan wedyn beti 2,5. Caliper beti £1,000. Right. Disc 500 quid. Disc 500 quid. Dwi'n 10 gram yna. Mae'n lan eitha coeri. Erbyn popeth i gyd, ie. Shaft yn £1,000. Faint i wheel nuts? O, sorry, ni wedi nhw. £2.50. £2.50, dyn nhw'n wir. Sorry, ni lot. Ond mae wedi cael ei wneud. Mae'n £12.50, wheel nuts ar y diawl. Be di pads, faint i pads? Pads eitha pryd. Pryd? £350 ar y pads. A maen nhw'n malu pads yn y road sections. Don't brakes. Got no brakes. I'm better them in properly. Ond ni newid springs ar ralis. Boes mae'n soft spring, 2 bolt fyna, y nutgun y top bwff. Mae off, felly di newid spring mewn... Be di 285? Hwna yw'r ride height. Y ride height. Ie, rhoi hwnna, hwnna mae pob un... A wedyn mae'r ride height yn cael ei golygu efo'r stand yma. Ie, be mae hwnna? Platform. Platform. Dwi'n nabod y stuff. Platform height. Platform height. Platform height i hwnna. Be sy'n stopio'r spring te? Does dim... Be maen nhw'n galw nhw'n... Drwft. Ie, mae strap. Wedi symud mlaen o. Symud mlaen. Ti'n mynd ôl blynydde nawr. Dyna mae'n poeni bod yn tynnu allan. Oedd yr cosis ymlaen a drwft straps. Ie, na fo. Na, dim smisio rhan arall. Mae drwft strap wedi rapio round y suspension. Am dygwydd yn ymal, ie. Na pam maen nhw wedi benni nhw. Aw, gen ti 10 grand fan hyn. A mae hwnna di sisio, di o'n symud. Ydy. Ond mae quality yn y damper. Ti'n meddwl sydd fi? Ond ti'n gallu weld, dweud. Amser y rai Hyundai, da ni set i'n cydio'n damper. Pwysau, maen nhw. Steel? Steel bonnet a wing, ie. Kevlar? Tylwn, €175 i wing. €175? Cheap as chips. A di byd, dim byd lle di newid e. A beth sy'n dod efo wing? Just a wing? Just a wing. Undercover fan, wahanol. Front bumper. Hwn, beth di hwn? Kevlar? Na, standard doors. Standard doors? Mae'r un bac wedi cael ei modifio. Modifier piece in it. Oh, right, okay. Ydy. Ond y drws blant y bethau standard road car. Play, chwarae teg. So mae'r caid ma wedi dod ymlaen, dyn nhw. 2019 geth y car ma bildio, so wedi cael ei designio yn 2018 a testio yn doedd. Be sydd fan hyn te? 2003 hwn. 2003. Ceir un, wedyn nhw, I cut my teeth with fe. I cut my teeth, ie. Na, ac i. Cut my Escott Cosworth nes ti torri. Escott Cosworth gynta, ie. Rhain actually nath enw i. Be co-driver sy'n Martin Henry? Be oedd Martin Henry, do i? Na fo. Oedd Cribin yn sôn o Martin Henry, werthodd o'r BM iddo fo, do? Fi a Cribin yn poeni Martin Henry, mothballs ni'n gael, we? Mothballs. Be, sel yn cage y car ma? Ie. Mae hwn yn actually, mae hwn yn Peter Solberg fi'n gwneud, we? Ne, Tommy Mackin yn we? Sa'n cofio. Wel, un o'r ddau di mynydd iawn, siwr di. So pwy sy'n bia hwnna ti'n gallu ddau, down to secret? A customer o Bristol, boi enw Paul Omas. Right. A be mae'n naid ail i bildio fo? Ni di dyn ôl, ni cyfarto fe'n ôl o the right hand drive. Right. Ni droi ôl i left, original. Right. A symud y pedal box popeth i gyd. Mae wedi cael llawr newydd. Yeah. Completely refurbed, a mae'r rest o bits yn un trio roi So ôl. lle mae'r gwybodaeth am y car yma efo chi? Yn y ben neu yn y box? Yn y pen i gyd. Yn y pen i gyd? Gwybod popeth. O, chi'n gwybod popeth am rhain yn dod et? Popeth, e. Mae beth sy'n rhedeg nhw am... faint mewn nhw? 10-15 years, do it? Oh, easy. 15 years. Faint o rhain yw ti di bia? Faint sy'n dod o mewn? Mae o fan da fi feddwl. So, deg. So, S7, S8, S9, S10? Y car cynta, be o grŵp E da fi. A wedyn, be oedd 98X Posibon mae creu car fi, a dylen ni wedi cadw hwnnw. Be oedd 99 da fi, be oedd P2000. Wyt ti'n dweud hwnna lot, dylsyn ni cadw hwnna? Lot o hen pro-drive cars, di. Ti'n bod y cer un, Howard, reit fi'n gwybod, prynodd y boi y car un o Iwerddon, a talodd e byti just dan 100,000 amdano fe. Right. Right? Bydd y car un werth nawr ar ôl i benni fe, rhywbeth lan i 400. 400, yes. Wel, clywes i bod na un o'r 555 Subarus, 4-door,
Mae'n creu hen, liati car. Prynodd y boi yn 42, a wedi werthio wan am 260. A di wedi gwneud lot iddo fo. Oedd o'n poeni torri'r car, achos mae pethau mor drud. Achos ddech chi'n gallu gael... Fi'n gwybod un da fi werthes i y customer, a bys i'n treo prynu'n ôl, a oedd e moyn 44, a cneges i 40, a wedyn si 42 oedd y pallu cwmpo, a brynes i mynd, ond na mistake fe. A lle mae rhain yn mynd, achos fel dwi'n deall, i Holland a Germany a pethau, mae yna rhyw dealers allan. So efo pam, mae'r Subaru, wyneth i'r ffôr bach, mae pob un y moyn y Subaru, mae'r fel y heritage yna. Sa'n gwybod, mae pob un ysbyd y TX. So be mae o'n mynd i wneud efo hwn? Cadw e, mae fe'n gweud, mae'n mynd ôl yn y Monte Carlo Colours, fel oedd e original. A mae fe'n... A pryd fydd hwn yn mynd allan trwy'r drws? Wel, Howard Davies fod wedi mynd, ond mae'r boi wedi si, I'll do it, but nid i ni. Sawl un ofis i dros y lockdown, a dath hwn yn ofis i maralio, di ddechrau nôl, a mae'r boi sy'n yn carw i'n fysi wedyn. So ni wedi cael chance i fnôl ag ni wedi cael fuel tank brand new roi mewn nawr. Popeth ti moyn i hwn, ti ffoedd o'r neud e, neu sefyll bel i gael e. So fydd hwn yn rhoi hedeg i ti wan i cael y ddarnau, neu... Mae fwyaf pethach da fi nawr, fel y tank oedd yn hala fel 4-5 mis i fi gael y fuel tank, ti'n bod, sel... Mae'r rest, mae'r engine, popeth da ni gyd fi'n creu nhw'n molest. A sy'n meddwl bod yr engine pass eitha hawl i cael, achos oedd bobl y road cars yn bildio. Wel, fel ti'n amod Graham Sweet, yn mae'r cwbl na'r un peth, mae'r cwbl na'n gwrdd yn ni. Just rhai o'r pethach... Cymwch lluniau o hwn, bod wedi diwedd. O, bydd hwn yn... So beth sy'n nesa i Melvyn Evans Motorsport? Sa'n gwybod nhw'r? Gweld beth mae boes mae'n mynd i wneud blwyddyn nesaf. A mae'n ser un o blwyddyn, mae'n job bod e. Job i gwybod beth ni'n mynd i wneud o. Pob un mae'n wneud... Faint i oed ti, wan? Fi? Faint i feddwl o hwyd? Wel, ti'n quite yn 60, fes ddim yn dweud. Ti'n un i oed a fi, dwi'n meddwl? 57. Ie, na fo, 56 dwi. Ie, yfe. So beth ydych chi eisiau wneud? Ydych chi'n hapus i cario ymlaen? Fi'n gweud bod fi'n caro wneud bach o'r motorsport nes bod fi'n 60. Right. Wyt ti'n barod i cymryd y reins, te? Oes da pres yn y job? Oes ti'n gallu gwneud pres o'r diawled o'r yma? Os mae pres i gael, ond dwi ddim fel oedd e. Dwi'n pam o'n i'n heiro'r ceir hyn i boes fel John Lloyd, o'n i'n cael lawer mwy ar na beth fi'n cael nawr am ceir hyn. Smofer un peth o godd e, mae yna'n pob busnes fi'n geiriau. Ond mae calon di'n ymwneud. Beth am cael y boi races fyny o Bristol te, a rhoi turbos mawr mlaen a... Dim interest. Dim interest, na. Pres yn hwnna? Fi'n credu bod e. Fat tyres, a big wheels. Ond bod i ni, achievement yw cael fel boes fel Osian y mat i ennill fel y BRC. It's to do that, o de. Di awyr y busnes di newid wan ar ôl ennill blwyddyn yma wan, ar ôl bod ar y top a pawb yn edrych. Yn y service area wan, chi'n edrych wan, lle mae Melvyn, de. Achos ti fyny fan yn doedd. Oedd o'n waith yn doedd, oedd o'n bobl eraill yn doedd. A wedyn, fel o'ch chi'n dweud, Kenny McKinstry yn dweud i chi bod nhw'n gyrru a bethau. Siw bod hwnna'n rhoi lot o? Ori. A'n job, di be wrong, pam ti cael boes fel Matt neu Osian, mae'r tîm i gyd yn inspiro dy gilydd ar hwnnw, mechanics yn... Pan mae boes yn ennill, neu the desires there to win, mae'n dod o pawb lan. A boi yn benni yn y top 20, mae'n iawn. Dwi'n bod still, mae di be wrong ag e, ond pam mae boes sy'n challenge o i ennill, mae rhaid i pob un... Mae'n lot i'r boes di allan fanna. Lot mwy involved. Mae'r un peth, da ni'n teimlo, ni'n un peth fel pan ti'n mewn tîm, sa'n byd gwell le, boes sy'n gweithio ar y car eisiau ti ennill, cyn gymaint a ti eisiau ennill. A mi'n rhywbeth special iawn. A dwi'n fel fi wedi bod lwcus, fi wedi ennill lot yn unan. Ti'n gwybod y tîmlad yn dweud? Ti'n gwneud o'r gwaniaeth, mae doi ni'n gystadlu hunain. So obviously, pam ni ddoen, mae fe dal yn competitive am boes sydd wedi gwneud lot. A fi'n very competitive, so fi moyn yr un peth i nhw, really. What are you going to do, Matt? Find another load of money, I think. Go and get it. Is the printer going flat out a bit now, is it? Yeah, it's difficult. I mean, the third title was really important to me. A fourth would obviously be great if we got the budget to go and do it, but I think to try and do something else now is probably as appealing as going for the fourth when it hasn't been before. How young are you now? 37. 37, are you? Are you really? Yeah. Right. So, I mean, the opportunities, there's no more opportunities coming forward, so it's just a case of trying to do something to keep it going, because the desire for me is still there, as strong as it ever has been. It would be nice for me, to see Matt to go on out and do the Irish tarmac, because
for me, the Irish tarmac is quite a... Is as competitive. Yeah. And it's a good market for you. Good market, yeah. And to be fair, Osian probably needs to stay in the BRC because it'd be nice to get that elusive title, you know, which he deserves. Just cut through. Go and get your mum. She's just gone through there. We better have the last word with her. Ti'n fewn fan hyn, wan. Y boss, team manager. Ti'n hwnna, wan? Yes, efo hwnna. Ti ôl bob tîm dda, mae'n oddynus. Ag Ann Evans, ti di'r lady yna. Once again, Oh, Bradley. We don't have a sound normally, and you... Cofio, ti ôl bob rally tîm dda, mae'n oddynus. Wyt ti'n psychologist yn dwyt? Achos mae pawb yn dod fewn efo problemau enden nhw. Sut wyt ti'n teimlo efo tîm mor fawr a mor dda? Beth maen nhw wedi gwneud lenni yn amazing fi'n credu. Mae lot o waith caled. Wyt ti'n teimlo rhaid special amdano fe? Wel, fi'n teimlo hapus i'r boes a'r tîm o do. Mae fe... Oeddi byth yn meddwl fydde fe'n dod gytre i ni. A beth am y gyrwyr? Maen nhw'n eitha da. Ydyn nhw'n ffysi efo bwyd? Pasta, chicken a braclo? Pasta, chicken, ie. Pethau... Bwyd iach. A bananas, ie. Dim digon ai ti o fan y fi. Un cwestiwn nes i gofyn ydy, pan oedd y ddau yn ralio yn erbyn ei gilydd, fel ar y Three Shires a pethau fel la, pwy o'ch chi'n gwyddi am? Y ddoi. Y ddoi? Oedd y Melvyn yn dweud y fod, ne? Na'r ddoi. Hapus i weld nhw'n dod off y stages? Odi. Fi'n watcho, os o dwy gytre, fi'n watcho'r results yn trwy dydd. Watcho Howard ar end of stage. Ie, watcho Howard end of stage, ie. O, gret. Mae'r ddoi yn neud. Wel, mae wedi bod yn pleser i dod yma. Mae wedi bod yn pleser i weld y lle. Dwi gallu weld bod chi wedi clirio fyny, ynddo? Da, fel un bob dydd. O, ie! O, ffantastig. Dolyg llawn i chi gyd. Thank you very much for coming. A gobeithio bod chi adre yn gwylio. Da ni nôl blwyddyn nesaf. Fel dwi'n deall, mae yna 10 arall. Hyd iawn, da ni'n mynd i fynd, dwi'n mynd gwybod. Ond os gen ti collection o coer, a dechrau fi dod rownd i weld nhw, rhoi count. Hwyl. That's it. Rhoi count. Rhoi count in...